Yesu apa yang berpana tak kisah. O Christ ilitum nang lipaning duglo lepenang roarjo lo. Kopi maling than panggang pir bensin ali pir telang det lo. Badu kami kisung bang tharman bang tenapot. Kacicak nang di bening hanghe. Mithang adai le dokok sita mithang adai kacitu nang ji mithang adai pen kipo nang ji putame ilitum hereduk ilitum ut pulate kacipi jog ji apan ilitum cepak ji kak sitame kak ji tahai ebong sitame ilitum ahem pu ke alang li mithang apharman kali ba alang li kisung kala kacicak pen alang li le akhir jumi ali hehe tame kelong ji kali akhir jumi ali mati akijok kelong ji ke alang kalisi ilitum si kelong ji nasi alang lagi bang aparma si kisung kelak ke cicak pi ilitum kisung kelak ke cicak kaperi lahi pen ilitum mithang apang si ke ceperi bonta bang kisung bang kelak bang aduk bang kangkir bang kalang it ilitum arjudung kete bonta ilitum apere bang apere duk tame bang ki pho along ke ilitum ing hondon te ingin sodon te asi ilitum sitame ilitum em phu lakwan anami hang pin pe nakijo je pipe ilitum apan panakang hon pen ilitum aparman isung kelak kicicak pi teng berpana tak kici non dalang lipan teng berpana tak sak panan ya tu kidu puson alang li kicicak unason ilitum tame bok terai atu kisung ke po hot aling tame ilitum tame alang litum along kecirap tum pen em phu akisung along kecirap donji pan bor ilana ardom lana o hempu ketane ketum nang ilang ji ketane kateng ke jok ame Meri sa kaso so. Nang li kethang si cetok det lo. nang li Heng papang kam pir pen la jok. Kahinoan pen ni pe jok ra. Nilitu maning ke be pen. Bang apha ni pe rap tek tha. delitum apaning gen sota hempu Dili tum apha ning jin so tha.